Ond os ydych chi eisiau defnyddio'ch caneuon ffydd, mae yr hyd uwch ben felly, a wedyn byddai'n deud yr hyd fyny hefyd felly. Mi ddechreuwn ni os ni'n dechrau, yn y dechrau cyn ni ddim byd digwydd bod o'n sôn am rhywfaint o stori'r geni, yn yr un gyntaf un yma, sef 431. 431. Mae'r nos yn fwy yn y Bethlehem a chlyd yw'r gwely gwair. A llusern fach yn bwrw gwawl dros wyneb baban Mair. A wedyn mae'n sôn wedyn am yr doethion a'r bugeiliaid a'r anylion sydd yn dod. Ond rwy'n ni nôl at hynny eto. Mi ganwn ni hon ar yn heistedd, os gwelwch chi dda. Mae'r nos yn fwy yn Bethlehem. 4:3. Yr un gyntaf un yn eich taflen chi. Hefo yr garol nesaf, sef 470. Mae ar yr ail dudalen ar eich taflen chi. A welais ti'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr o Nazareth draw wedi blino'n llwyr. Bu rhaid I mi ddweud bod y llety'n llawn, a wedyn distewi fanna wedyn, a chlywais wy'n sibrwd pa beth am nawn. A wyt yn fy meion droi y ddau letyr anifail a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithiwr yn finio goer a llithau dieithrwch dros wedd y lloer. A wedyn, yn gry wedyn yn y pennill olaf, a deimlu di heddiw bod rhyfedd wyrth yn datod y cloion yn agor y pyrth. A dyma'r gwahoddiad I ni wedyn I fynd I letyr anifail i'w gweld nhw. A mae yna fwy angen hynny heddiw ac erioed yn does. 470 ar eich eistedd, diolch yn fawr.
da ni'n canu bach da iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Ewn ni mlaen rwan i 450. Dwi'n hoff iawn o'r garol bach yma de. Hoff iawn hefyd felly. A da ni'n dal, fel da chi'n gweld, da ni'n dal yn Bethlehem yn y stabal felly. Dwi'n gwybod bod ni wedi sôn yn yr un gyntaf bod na bobl yn dod yn mewn chydig bach bod ni'n dechrau sôn amdan hynny hefyd. Ond da ni'n dal ar hyn o bryd yn y stabal. Reit? 450. Ydy dalen ola un ydy hi. Ac eto, Mrs Jones. Reit, i orwedd mewn presed rhoi criwr y byd. Doedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Ser oedd yn syllu ar blws Stafan Mair yn cysgu yn dawel ar wely o wain. Reit, ni gael y ddwy gennych gyntaf weddol distaf. Newn ni gryfhau ddwy linell ola ail bennill ac wedyn y drydydd eitha cryf. Reit, diolch yn fawr, diolch Gwynedd. dudalen gyntaf wan, dudalen gyntaf yn eich taflen, a da ni'n dal yn Bethlehem yn naturiol felly. Da ni wedi ddechrau sôn rwan bod na fugeiliaid wedi dod i Bethlehem i weld y baban, sef 451. O dawel ddinas Bethlehem o dan dy ser diri, ac awel gwyn Jwdea'n dwy'n i miwsig at ti. Ydyn, da ni'n cychwyn sôn o bod yr angylion yn dod o dan o hyn o seren newydd glos i wenu uwch dy ben, a chlywyr can angylion glân yn llifo drwy y nen. Ac wedyn yn yr ail bennill da ni'n cael sôn am y bugeiliaid yn dod, a ffordd mae Iesu Grist yn dod yn fugail da i bob un ohono ni. Iawn, mi ganon ni'r 3 pennill yma, 451.
peidiwch atgoffa chi am y linell ola am dyn y dal na. Fe bawb wneud o'n ardderchog. Do'n i'm yn licio hwnna ar un adag, oherwydd bod hynna'n digwydd, oedd ddim dybler yn doedd yn sydd a do'n i'm yn licio hynna. Tawai, ar eich i wneud o'n berffaith yna. Reit, 474 wan. Da ni'n dechrau sôn am y bugeiliaid wan, 470. A mae hon ar eich tudalen gyntaf chi sy'n eisiau chi symud dim. Reit? Ar y tudalen gyntaf, Seisialai'r awel fwyn dros Bryn a Do. O gwmpas Bethlehem ymhell bell yn ôl. Wyn bach mor wyn ar oed branciau yn ffôl. A'r bugeiliaid gwtha hefyd yn dweud i gwylio nhw'n mhell bell yn ôl. Ac wedyn maen nhw'n clywed can yr angylion. Reit, ni ganu hon reit weddigar ac yn dawel a llyn. Dwi'n gofyn a lot o waith dal ydi hon. Dwynwch wynt yma gacw fyddwch chi'n o reit. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Reit, troiwch dudalen wan i'r ail dudalen. 471. Reit, mae bugeiliaid yn cyrraedd fan hyn hefyd. Reit, i siau'r gwynt. Siau'r gwynt. Reit, cws, fan wylydd bach. Cws, nes dawr bore iach. Ac wedyn, yna sôn am y doethion. Yna sôn am y doethion hefyd y lle. Reit, ac os gewn ni'r cws gyda bob tro yn reit dawel. Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Oh
468 y dudalen ola 1. 468. Reit, da ni rwan gyd yn mynd i fynd yn fyntau gref i waddoli fo i weld y presau. Reit? A dyna, da ni'n neud yr adag yma o'r flwyddyn ydy mynd i Bethlem at y presau i weld y baban. A dyn mae yna sôn yma'n hyn hefyd am y doethion yn dod rwan hefo'i anrhegion drud. Sgynnon ni ddim anrhegion drud i roed iddo fo'n agos. Ond un peth sgynnon ni roi. Mi ddown ni at hwnnw yn y munud. Gewn ni 468, diolch Gwener. Mae'r bugeiliaid a'r doethion a nina wedi cyrraedd i weld y baban Iesu. Da ni'n wedi sôn am hynny yn yr garol nesa, sef 467. 467. Mae ar yr ail dudalen chi. Ar yr ail dudalen. Reit, dawel nos, sanctaidd yw'r nos. Cwsg a gerdd, wain a'r hos, eto neffro mae Joseph a Mair, faban anwyl yn hwsg yn y gwair, hwsg mewn gwynfyd a hef. Reit, a wedyn, yn enwi wedyn y bugeiliaid a'r doethion, a wedyn, nina hefyd, yn ei weld o'n un mor blws. Iawn, newn ni ganu hon yn reit dawel os gwelwch chi dda. Ac wedyn, swn i'n hoffi chi wedyn, heb yr organ i'w hymia ni yn dawel ar ôl yr ail bennill. Iawn? Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Oh
Hwn ni mlaen i, wel, da ni'n dymlaen i heddiw rwan. Be da ni'n mynd i wneud? Sef, da ni dal ar yr un tudalen, 479. Lle da ni'n deud bod Crist i dod i'r byd. Chi mae wedi bod yn deud ar y cyfryngau yn ystod yr wythnosau dwytha yma bod sgolion ni'n gwneud rhamageni lenni, neu bod yna lai a llai yn gwneud nhw, yn gwneud pethau eraill. Mae Elisabeth fan hyn yn ysgwyd i ffen fel hynna. Mae'r plant yma'n colli lot fawr o beidio cael yr hanes yma. Cos dwi'n teimlo bob blwyddyn mae rhywbeth newydd wrth i ni gael y canu'r carola yma. Clywed yr hanes mae o, bod ni'n wybod o'n iawn, yna rhywbeth newydd yn dod bob tro yn does. Mae o'n biti bod nhw yn mynd o ddear hynna. Dyna fo, pregath arall i hwnna. 400 wan, mae hon i ganu reit ychal dydi. Daeth Crist i'n blid o llawen hawn ynde. A reit, a dyn, mae o'n deud aedd y newyddion da'r led. Wel, os na da ni'n mynd i ddeud y newyddion da, dydy plant ni'n mynd i wybod amdanyn nhw'n acdyn. A dyn, boed ysbryd well rhwng gwlad a gwlad, heb ryfel dig na chais, eisio hwnna mwy nag erioed yn does. A wedyn ei nerth Ty Gobaith oll bob awr i'w efenil eb. A wedyn, gorffan yn gry iawn, hosanna na, hosanna iddo ef. Reit, diolch yn fawr. Mae ar y dudalen gynta. Ganol Gaeaf Noson. Reit, darlun da ni'n cael ar y cardiau dolyg yn der i yma, lle mae o'n. Mae o'n glws y manu, yn dydi, yn beidio dod i lawr. Reit, dyna da ni'n cael yn hon, ganol Gaeaf Noson. Ond, yn y pennill ola, da ni'n gwybod be mae'r bugail di roi, da ni'n gwybod be mae'r doethion di roi, ond y cwestiwn mawr ydy, be da ni'n mynd i roi i Iesu Grist. A mae ond un peth fedrwn ni roi ynde, sef y linell ola un, yn y bennill ola un, fy mywyd oll ynde. Rhoi pob peth i
Iesu Grist, a pa amser gwell i addo hynny nag ar y Nadolig fel hyn ynde. 466. Diolch yn fawr. gwir ystyr y Nadolig drwy canu'r carola yma. Wel, un o'r pethau hoff sgynna i am y Nadolig ydy canu'r carola. A dwi'n diolch yn fawr iawn i Meinir, a diolch yn fawr iawn i Gwenfair am yn cyfeirio ni. Dwi'n gwybod, da ni wedi cael gledd, da chi wedi canu mor dda. Dwi'n hoff iawn o ganu o'n sgynna'n llais. A dwi wrth y modd yn gwrando ar carola ac yn canu er bod gynna'n llais. Wedyn, diolch fawr iawn i chi gyd. Dwi'n meddwl bod chi gyd yn heiddi clap. Yna'n wedi Meinir a Gwenfair. Ti'n gwertha, mi ddydau un stori fach yn Sky. Ti'n diolch o fi. O iawn. Ddydau ar y diwedd. A mae rhywun yn meddwl, da ni beth bynnag yn dydau'n Geraint yn meddwl bob tro am diweddar annwyl William Ifor. Will Jones coesau ddech chi'n alw, ond William Ifor dwi wedi gael o fo hyd y blynyddoedd lle. Oedd o'n hoff iawn o'r garol yma. Hoff iawn ohoni hefyd lle. A mae o'n cofio i'w ddewyrth o, brawd i'w dad o, yn ei ddysgu o. A mi gafodd i ddewyrth o i ladd efo tarw ar ffarm yn Talabont. Dwi'n cofio'r digwyddiad hynny'n iawn lle. A fo, oedd nhw fel teulu yn gerddorion lle. Arbennig iawn lle. Ac fydda William Ifor amser yn dweud mae Twm i ddewyrth oedd wedi dysgu garol mae iddo fo. A mae'r geiriau'n ardderchog yn ei dim ond bod yna ryw ail ganu a gael ganu. Ond dyna fo, i mi gael dolyg bach do lew mewn, neu felly mi rhaid ti mewn de. Reit, o deieg pob Cristion. Diolch yn dde. Yeah.
Mae yna yr un nesa wan, a da ni bron yn gorffan wan. Dwi'n siŵr bod chi'n falch o gael panad wedyn, byddwch chi'n byddai. Carol, wel, dwi'n meddwl bod hi'n Carol, reit fodern a dweud y gwir, ond mae'r geiriau'n arbennig o dda ni. John Eifion, dwi'n meddwl, y cyntaf glywys i'n ei chanu hi fel unawd, lle wyt ti'n cofio nos Nadolig mae ar y dudalen ola un, reit? Yna fod, da ni'n meddwl, be nesa gewn i dydra na prynu hwn a prynu llall allu. Ond, cofio'r hen, cofio'r unig, cofio'r trian tris, a cofio blant na welodd eilwyd ynde. Cofio'r hain i'w cofio Crist. Chi'r chylltra mawn a ddigwyddos os yma, ynde, yr holl blant bobl ifanc na'n cael ei lladd fel ynde. Chi mae'r peth, dwi'n gwybod, wedyn ni ddim dirnad yn adrodd. Ac felly os gewn ni gofio pethau fel hyn wrth ganu hon. Ond dwi ddim isio i chi ganu y geiriau. Mae gegweno am ganu y penillion. Os newch chi ymuno yn y cytgan, os gwelwch chi na, wyt ti'n cofio nos Nadolig. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Gweno, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi jyst eisiau darllen mymryn bach o hwn. Mae o wedi cyffwrdd yn y goleuad wrth dwytha oedd o. A chi sy'n nabod Mr Elin Pritchard, chi'n gwybod bod o'n ddiflewyn ar dafod. A dyma sgynna fo dweud, dwi'n mynd i ddarllen o gyd o bellfor. Dwi'n mynd i ddarllen rhyw 2 paragraff perthnasol i ni heno lle. A fel hyn mae o'n dechrau. Dech chi'n barod am y Dolig?
Mae Nadolig wrth y drws a chlywaf rai a finna'n ei plith yn ochneidio. Bu yma'n wythnosa'n cisio ateb y cwestiwn, ydych chi'n barod am Nadolig? A gwrando ar y doeth i nebau megis rhywbeth i'r plant ydio, a mae wedi mynd yn llawer i fasnachol. A hynny'n aml gan rai sy'n cario bagia trwy lwythog. Mae'r wyl yn gwegian erbyn hyn hyd yn oed yn ein broedd gwledig, dan domenydd o dinsel a phapur lliwgar, goliadau a cafurniadau, ciniawa mewn tai bwyta a dathliadau cymdeithasol, meddwl yn aml mewn gwestai a thafarnau. Y cwestiwn yma'r rhai yn ei ofyn yw, ble mae'r baban? A ble mae'r eglwysi sy'n arddel geni'r diwdod mewn baban i'r byd? Yma, rhaid i mi ganmol sefydliadau crefyddol Penllyn. Wel, fedra ni ddeu hynny amdano ni hefyd ydyn ni wedi gwneud. Gwasanaethau lle hefyd yn dod. Mae pob un yn cynnal cyfarfodydd, naill ai'n undebo neu'n unigol i ddathlu'r wyl. A wedyn mae o'n mynd ymlaen i ddeud, Reit, ia. Mae rhaid atgoffa hefyd mae o'n bwysig casglu arian at achosion dyngarol ac yn atgoffa rhai nad ydynt byth yn mynychu gwasanaethau crefyddol o wir neges yn Nadolig. Bu'n digwydd yn flynyddol yma yn ardal y Sarnau ers o leia hanner can mlynedd a bu'n brofiad i mi am dros 30 yn ardal Gwyddelwen cyn symud yma. Ac na chyfrifwn fy hun yn unben, beth bynnag y ddywed eraill amdanaf, rwy wedi mynnu rioed ei bod yn canu un garol arbennig bron ym Mhobman. A'r garol honno'n synnu pobl i'r drws o'i cadeiriau ysmwyd a'i sgriniau teledu. Na, nid un o garolau'r Plygain. Nid carol mae ddiwreiddiau Cymreig hyd yn oed, ond o deuwch ffyddloniaid, gan ei bod yn cosrelu holl neges a gwir bwrpas Nadolig. Ystyriwch yn unig linellau cyntaf pob pennill. O deuwch ffyddloniaid, dyma'r ail bennill yn mynd o cenwch anylion, a'r un ola o henffych ein ceidwad. Mae'n ddiwahoddiad i'r ffyddlon, a'r ffyddlon rai yn unig all wir ddathlu'r wyl. Mae'n ddiorchymyn i fod yn llawen, ac wyl o lawenydd ydyw yn ei hanfod. Mae'n ddigyfarchiad i'r brenin, gan mae gair i gyfarch brenin i'w henffych. Beth am eich anu'n ola yn eich gwasanaethau eleni? Ni allwn atal y don anferthol o fateroliau sy'n sgubo drosom at y Nadolig, ond gallwn godi ein llais eglan dros wir ystyr yr wyl. Wrth grwydro'r cenffyr ar nosweithiau sero gobeithio, efallai bydd y cantorion yn cofio un seren, ac yn cofio geiriau carol arall, ni fi rioed fwy o eisiau gole'r seren arno ni. Ac wrth i ni ddylifon capeli a'n eglwysi yn ystod dyddiau'r wyl. Siawns, na fydd geiriau a destau ffideles yn ei gwneud yn fwy ffyddlon, yn ei gwneud yn fwy llawen, ac yn ei gwneud yn barotach i gydnabod brenhiniaeth y baban a aned y methlem. A felly, dwi'n ei fyrhau i Elfyn Pritchard y fanna, da ni am ganu honna, i orffan 463. Mae ar y daflen ola. O reit, a dwi'n meddwl, well i chi godi i ganu hon. Dwi'n siŵr sef licio fe bod chi'n canu ar y chystra. Dwi'n cawelau o'n ei ddeud bod ni wedi gwneud hyn, de. Reit, 463 yr un ola ar y taflen. A diolch yn fawr iawn i fi, gai diolch yn fawr iawn i Gwenwaith hefyd am drio yn ilyn ni trwy y fi nos. A diolch i chi hefyd am ganu mor dda, criw bach, ond mae'r canu wedi bod yn hyfryd iawn. A dwi'n be mae Victor wedi bod yn neud, ond diolch yn fawr iawn iddo.
wedi cael solo. Diolch yn fawr iawn. A diolch yn fawr iawn i'r ddwy yna chi eto am ymharfain iawn. Gwch chi camera na'n de. 5 o Ionawr, dyna pryd o'n i cyfarfod nesaf. Sef cyfarfod wedi dechrau'r flwyddyn o dan Gwenfa. Dwi'n siŵr bod Gwenfa yn y hola ni. I hynny i ni cymryd an. A wedyn, yr un wythnos ar y nos Iau, yr wythfed, mae gyda mi arddangosfa waith ffilm gyda Mr Arthur Edwards a Dan fydd y llwyth. Wedyn, cofiwch am y ddwy noson yna. Dwi'n mynd yn ôl am blynyddoedd maith pan oedd yr aelwyd yn mynd allan i ganu Carola. A siŵr bod Liz yn gofio'n iawn ar yna. Ond criw bach yna ni o'na un noson. Ac oedden ni'n hwn Brengau Hendra a tu Dr Pritchard. Ac oedden ni'n canu o flaen drws rwy'n. Ac y garol oedden ni'n canu oedd y meinir yn hoff iawn o'n ni i orwedd mewn presau. Ac oedden ni ar yr ail bennill. Ac wrth gwrs, ar gwartheg yn brefu, a'n sydyn, mae yna mw. Wedyn oedd wedi canu am enni doedd, oedden ni'n methu canu wedyn. Mi fetwn ni enwi'r person yna, ond am bod Victor yn ffilmio, well mi fideo ar y gwan. Ond mi ddweud ar lle oedd o'n byw. Oedd o'n byw yn agos iawn i Victor yn stryd yr ysgol. Wedyn gwch chi weithio allan fwyd o'na. Diolch yn iawn i chi gyd am droi fyny. A diolch yn fawr i Vic am reid y gwres ymlaen. Sa'n lle dipyn oerach ar ei bai bod Vic yn eithaf amser i fyny. Oedd hi'n noson dda iawn. Bawb di mwynhau, dwi'n gobeithio. Ie. A'r canu gwych. Gaethon ni'n noson dda iawn, ac yna ganu am ymgos. Ac yn amlwg bod pawb oedd yma yn gwybod y Carola ac yn mwynhau i canu nhw. Noson dda iawn, Teg. Achos yna mwy yma, de? Sbia, nes breid y mynd. Nes breid y mynd. Blas chwanag. Ydych chi'n mwynhau noson? Do, wir, da iawn. Dwi'n bod eich hawdd yn pyn o bres at Ty Gobaith. Mae yna banad o de a minspain eisiau. Wel, dwi wedi mwynhau'r noson, Te Victor. Dwi wedi mwynhau'r canu, a da ni'n cael dwy garol yn y ffefrynnau mi. A mae'r tachos da, mae'n bethau Ty Gobaith un o'r achosion gorau, de? A minspain ar te mynd i gedig. A i ti o bod yna naws a ferchog yma. Gwybod, o'n i'm yn griw mawr, ond yna ganu a ferchog a naws nadolig. Roedd ni'n y cywair iawn at y blaen. Diolch yn fawr iawn ti, Victor.